zendilla Mokkar zominor maze duṭainga dola uiththé de únore bañdibálla, gura gura fuainde foijjonto nam diye dola bañdito zaibálla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto duṭainga dola hodún uiththé né náki no uçé? Aiyó. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor hoó fua. Abu Jehil neta ne keta? Musolmane sinar maze Kuran loi no buzibálla de, hañdor maze lamba de baitta loiyore, zettor maze naraye takbir. Añárar fuainde kun kuna de ki háibálla? Ki háibálla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kun kuna de badam baza háibálla ne náki foran dibálla? Ki dibálla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibálla kun kuna? Arkanolla fet furer buli hoi hañdile no óibo. Age matar uore asé de rutir gatti diya foribo ne no foribo? Añárar decór maze moris kéti goré de ba. Moris kéti zominot goré né náki asmanot goré? Beci mata foribo zin. Hoçé goré de? Ze zominot goré, zominor maze kilot moris sara laga né náki sóiyore laga? Kintu no mate. Sóiyore laga de. Kintu no hoiyó. Sóibar somot hodún dola uçé. Ki uçé de? Dola unor maze maze moris sara di fare né, náki age dola baijjai diya fore? Ze? Moris lagaibar faida ki? No mate. Moris sarar faida óiye de, moris sara lagaile kintu moris dóribo. Moris nuwa tular moris loi, bisor kuñri zorai, fiyas fata, bor fata gono gori di, tole tole zul di, cítkalo dú biça banai háile ekka ekka moza ne beci moza de? Eilla mozar gori dú biça salonot burai háiballa mone hoó de óile, age moris sara lagaibar cómot dola uiththé de un baijjai ki diya foribo? Mato na ze? Ki diya foribo ze? Bañi diya foribo. Óine ze? Óine ze? Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Allah formadde, ó nobi, duniyar maze la ilaha, ana kolima foitte boro giyé de niki bazi ókkol? Kolima dhoóñr gori foille laf ne hóti? Ekka ekka laf ne beci laf? Etolla dhoóñr gori foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde kolimar sara. Be kiyór sara asé? Moris sara lagaibar age zen dola baijjai diya fore. Kolimar sara yó Allah formadde, ó nobi, duniyar maze onottu kolimar sara ibá lagaiyóre faida hásil goitto mone hoó de óile, kolimar faida ki? Moris sarar faida hoi? Kolimar faida ki? Kolimar faida óilde duniyar maze Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor giros boni duniyaittú zaibar nam kiyór faida? Ze? Endilla kolimar faida zodi añí edde onottú hásil goitto mone hoó de óile, kolimar sara lagaiyóre Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor giros boni duniyaittú zaito mone hoó de óile, Islam dormor sára, kalimar sárar, bái o dustó ar buzurgó, moris sárar ducmon ki? Mato na ze? Moris sárar ducmon ki? Dhola. Kalimar ducmon hodún duniyair maze hotinga dhola asé? Hotinga dhola. Allah formadde, "وقاتلوهم." Ó nobi, kalimar sára lagaibar agottú dutinga dhola zun uçé, unore age onottú baijja diya foribo, baijja diya foribo. Kalimar sára lagaibar agottú hotinga dhola báñgi diya foribo? Mato na ze? E dutinga dhola Mokkar zominot, Modinar zominot, ze dutinga dhola ókkol uththíl, inore báñgi dibolla sáhaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekka ekka mehénnot goijjé né beci mehénnot goijjé ze? Hás gorí aziyar mahfil yián bái o dustó ar buzurgó aizon goijjé de, aziyar mahfil yián diyé de hodún guragara fuain cai. Aziya tará saitó buli, eilla gura fuain ine saitó buli kiyó búa hábaitto, pinik hábaitto. Mane ze embaiyóre dhul thabala nas gan goríyore bout kissú gorí faitto. Tará ín no gorí, aziya añárar atrafor manúic ókkolore Kuran hádis fúnaibolla. Kuran hádis fúnaiyóre añára kissú amol gorí faribálla, tará mehénnot gorí, foicá gorí, hóssa gorí goijjé de yiánor maze tarálla añárattú ekka ekka dua gorá foribó né beci dua gorá foribó? Duar sáñte sáñte zedún student, youth, teacher, zobuk fuain ól asó, onora bekkúnore e hotá nai request goittó sai, Islam dormo yiánolla dec gura fuainde beci modot goijjé né náki hom goijjé? Mator asé? Gura fuaindor dara yó ham óde asé. Ham no ze? Mesal só. Uhudor lorai onora beci toblig ókkole fúinno. Uhudor lorair maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaibolla sáhaba keram ólore eilla tockil gorédde de, sáhaba keram ól kúci kúciye jihadot zaibolla ki der? Mato na ze? Ki der? Nam der. Nam der de ede sáhaba keram ólor gura gura fuainde dua kúciye kúciye beci beci nam diye né náki no de ze? Ede bútottu Rafe ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma dua gura gura fua. Tará dua ki fua ze? Añár nam hoidin onáttu háziri diya foribó. Rafe ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma, dua gura gura fua. Ítara yó jihadot zaibar erada loi mosjidor maze nobiye jihadot zaibar nam lodde manúic ólor dhair bútore góliyore nam dibálla tará yó mosjidot giyé. Ede ekzone mone mone báfedde, aññí de gura de, añáre Rosule no nibo. En hoite gura fua íbaye calakai gorí ki goijjé? Aste gorí théngor for muri tulí, théngor buijjá ólot bát diyóre, engorí uthí aiyé. Théngor for muri tulí felaile, buijjá ólot bát dile, ekká usol óibo né nise óibo ze? Mató na ze? Usol óiyore hoódde, "Ya Rosulullah, aññí yó jihadot zaiyum, añár nam ó lekó." Hoçé zargói de? Hoçé zargói de bái? Jihadot zargói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fua íbare saite saite usol mikká laiggér ar sáhaba ólore hoódde, "Ó sáhaba ól, fua íba jihadot zaibar ottu óiye, fua íbar nam lekó, fua íbar nam lekó." Fua íbar ki lekó? Ya fua duwáttu houwar nam lekí félaiye? No mate. Ar uggúa nái? Itar nam de no leké. Zibar nam no leké íbaye mosjidor maze bóle, bái o dustó ar buzurgó, engorí bilbila bilbila sar, manúic de beci, sáhaba ókkol de beci. Bilbila bilbila sar de de, ek kunor maze nizor bafore boiçá dikké mosjidot. Fua íba aste aste amburi amburi bafor yían zaiyóre hoódde, "Abba, añár fuaijja zibar nam Rosule lekí félaiye, e fua íbaye kusi dórile, boli dórile, añár loi no fare, añár loi no fare." Boli dórile añár loi no fare. Bafe hoódde, "Ó tu, añáttu to Rosulore hoibálla dhor lage, tui tiyai hoós na." Fuaye hoódde, "Abba, onottu zodi tiyaire hoite dhor lagedde óile, añí gura fua no na, añáttu aró dhor beci no laibo na? One meherbani gorí añár torfóttu ikkíni gorí tiyaiyóre Rosulore hoó na, fua íba boli dóille añár loi no fare boli hoó. Boli dóille añár loi." Etún maze bafe tiyaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one ze fuar nam dóijjo, fua íba bóle boli dóille fua añár gua loi no fare." Etún maze Rosule formadde, "Tuáñr fua hoó?" Hoódde, "Ya Rosulallah, yían asé." Hoódde, "Tiya." Tiyaiyóre Rosulore, Rosul hoódde, "Ó fua, tor loi boli dóille íte no fare de, ó niki?" Hoódde, "Ya Rosulallah, ói, añí no fari." En hoiyé mattor Rosule hoódde, "Tui nel." Fuar nam lekí de ítare hoódde, "Tui yó nel." Dunúzone ek kinare, dunúzonore ek kinare nizai Rosule kusi dóra diye, boli dóra diye. Ki dóra diye de? Boli dóribar somot de dunúzone matá lagai de né? Matá no de? De né? Dunúzone matá lagai diye de de. Ze fuar nam Rosule lekí félaiye, fua íbare nam no leké de fua íbaye hoódde, "Ó bái, tor nam zettór Rosule lekí félaiye, tui forileyó tore Rosule jihadot nibo goi. Ó se tui loi añí loi boli dóijjum de de, añí zodi fori zai goi, añí de Rosulor fua di jihadot zai no fariyum. Añáre de Rosule no nibo. Etolla ó bái, tui loi añí loi boli dóille kena tui fori zai goi se na." Fori zaibolla? Há? Bái ó dustó ar buzurgó, dunúzone boli dóijje de re Allar rahmote. Ze fua bóle Rosule nam lekí félaiye, fua íbare nam no leké de íbaye asar di félaiye. Subhanallah. Ki di félaiye? Etún maze Rosule hoódde, "Ó fua, tui yó jihadot zai faribi, tor nam ó leká zaibo." Alhamdulillah. Hoçé zargói de? Hoçé zargói de bái? Há? Ki báñgi dibolla? Matá no ze? Ki báñgi dibolla? Ho thinga dola? Du thinga dola báñgi dibolla. Sáhaba keram ólor gura gura fuain de zodi ó bái, jihadot zargói de óile, dola báñgi dito zargói de óile, Arkanor zominor zubuk ól, youth ól, student ól, teacher ól, Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimpara, Jamtoli, Cobullara, Sammar, Kulung, Sibarang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bason Soroide, Belure de Fiji óite, Belgole de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ól asó, onorare añí gunagare hotá request gorir. Ki? Zendilla Mokkar zominor maze du thinga dola uiththé de unore báñgi dibolla, gura gura fuainde foijjonto nam diye dola báñgi dito zaibolla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto dui thénga dola hodún uiththé né náki no uçé? Mató na ze? No uçé? Onora uçó de fuainde hoi no faro. 30 baraiyé de, 20 bosór, 20 bosór baraiyé de, ítarattú fusár lo. Arkanor zominor maze añára nizor dórmor gór, mosjid, modrasa bañdí faijjí né? Mató na? Faijjí né? Faijjí né? Mosjid bañdí faijjí né náki kiyang bañdí faijjé? Kiyang bañdí faijjé, mosjid bañdí no fare. Faijjé né? No fare. Modrasa bañdí faijjé né náki iskul bañdí faijjé? Iskul bañdí faijjé, modrasa bañdí no fari. Nizor zeir fua nize azadir sáte óurot di no fari. Faijjí né? Hás gorí añí gairotola Arkanor Ruáingga zubuk ólore hotá hoiyúm. Mongdu zaibar somot añára beggúnottún Hawar Bilor thana cúkor sekor maze musolmanottú lama foitto né? Mató na ze? Dui thénga dola ólottú lama foijjé né? Ekdin sekor maze uggúa mastor, mastor ama cuma mastor no. Ama cuma mastor no, sains fora de mastor. Sains hoile onora buzí fariba, foijjó de ítara. Fizik, kemistri fora de mastor. Uisa mastor no, sainsor mastor. Borma hotát hoile ruba beça, dadu beça fora de mastor. Cóño mastor ne boro mastor? Boli Bazaror hái iskulor SAT. Boli Bazaror hái iskulor SAT mastor. Sekor maze no lame, dui thénga dola ekzone zai hoódde, "Mi bale." Hoódde, "Nga cónsiya." Uite hoódde, "Mi cónsiya pile kalala." Tui iskul mastor óileyo bal ne. Hoódde, "Me lo kala agu sing." Ehón lam. Ehón. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thénga dola ókkole foññaci ólore izzot no gore, ulamaye keram ólore kodor no gore. E decor iskul mastor laza hádde, beton hádde, mastor ólor kodor goijjé né? Mató na ze? E gairot hoçé felaiyó? Dui thénga dola bañdí dibolla sáhaba keram ólor gura gura fuainde Uhudor zuddór maze, bái o dustó ar buzurgó, Rosule nam no lekédde, ki tuli tuliyóre? Mató na? For muri tuli tuli bujjolot bad di di nam diyé de, hoçé zaibolla? Hoçé zaibolla? Bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Ó nobi, dui thénga dola bañdó, ortát jihad goró. Ayat ibá zettót nazel óiye, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Modina zai. 2 bosóror Romzanor maze ziyán boro lorai Bodor buli hoi goijjé, e Bodoror lorair maze, kiyór lorai? Há, yá, ó furai diyum, zon deri no goijjum. Ekkán wakiya hoiyum de. Bodoror lorair maze musolman hozon, onora beggúne zano. Musolman hozon? Mató na bái. Musolman hozon? 313 zon, dui thénga dola ókkol hozon? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, dui thénga dola aiccé de Mokkattú thattha uni balok, korib korib 1950. Beiman ól 1000, beiman ól korib korib 1000, musolman hozon? Mató ze, 313 zon loi korib korib 1000 loi Bodoror lorair maze mukabela cúru óiye, mukabela cúru óiye. Ki cúru óiye? Etónor maze bái o dustó ar buzurgó, Sóhi Buhári Córifor rewayot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Sóhi Buhári Córifor hádis. Bodoror zuddó soler de ere, gura gura bole duwa fua, howa fua. Mató na bái? Howa fua. Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawes. Nam mone raká foribó na tui. Yar fuain de uda player or nam yad gore de aram oya. Messi hoçiyar, Mbappe hoçiyar, bekkún tu mukiya di. Bái ó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua? Mato? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar nam? No mate. Hodinla beha. Are, yar to are behanan un yad goró di. Bái ó dost ar buzurg, uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawes. Uggwar nam Muaz? Fua dunuwa. Bodoror zuddor maze uggwá boro sáhaba giyé de, sáhaba ólor bútore beci giyé de bútore. Bodoror zuddot giyé de uggwá sáhaba Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre Muaz edde Muawes fua dunuwaye hoór goi de, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Rawahul Bukhari. Fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, Abu Jehil hoó de ibáre one sino né?" Hone hoór de? Mato na ze? Ini gura fuain, uni eilla gura fuain diya. Gura fuain diya hoór de, "Ó sasa, one Abu Jehilare sino né?" Abdurrahman ibne Auf hoór de, "E fuain, tuáñra loi Abu Jehil loi ki taalluk? Abu Jehil uggwá boro lidar, tuáñra hodún gura fuain, gura fuain de gura fuaindor hotá hoiba de na, cóñço gale ken boro hotá hoó, há?" En hoiyóre fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jehil hoó de ite añárar nobire gail de bóle." Hare gail de? Hare? Ite bóle añárar nobire dei no fare, añárar Allare dei no fare, Kuran no mane. Hare? Mato na bái. Abu Jehil hoó de ite hare gail de? Nobi Muhammod Mustafa nobire gail di diyan hone no cór? Mato na ze? Há? Sáhaba keram ólor gura fuain de Rosulore gail der hoó de yián no cór. Aijja Arkanor zomin, Arkanor zominor gura gura masum ólle, uçóde zobuk juwan ólle, youth ólle, student ólle. Aijja nobi no aibo, aibo né? Mato na ze? Nobi aibo na? Nobi no aibo, nobi no aibo. Nobir kuza fiu gore de. Duniyar maze honnún? Al ulama warasatul anbiya. Nobi ólor mirasdar óiye de hon? Mato? Aijja ulama ekram ól nobi ólor mirasdar hoó de unore. Social mediat goliyóre, YouTubeot goli, Facebookot goliyóre, moloi ólore galali di di, galali gorer din, Arkanor zominor student óle cói farer. Kintu sáhaba keram ólor gura gura fuain de nobire gail di din no cór. Cór né? No cór. Mone raikkó. Fisé aibo, incállah. Bái o dost ar buzurg, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muntu, bái o dost ar buzurg, hare tuar, hare tuar, hare tuar, Abu Jehilare tuar. No buzó falla de. Bái o dost ar buzurg, se sobai e tunot bole Abu Jehilla kengore hobar de? Abu Jehilla neta ne keta? Mato na ze. Ite neta ne keta? Há? Ite bái o dost ar buzurg, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muntu kun kunar Abu Jehillar hotá fusár lor, etonot Abu Jehilla bole gura uggwar uore suwar ói, no buzó falla de, Bodoror zuddot aiccé de Mokkattú beiman ólore, dutinga dol ólore speed der. Ki der? No mato. Speed der mani trainor speed? No mate. Kiyór speed? No mate. Larar speed der, command der, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အားပေးတာပဲ။ Ki der? No mato kaze. Ite hoódde, ite hoódde, ite sobaiya. Ite hoódde, hé Mokkattú aiccó de manúic ókkol, kiyóre dhora foredde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara moicé 313 zon, 313 zon de 13 zon hone hoór, ítara Modina zaiyóre háiloi no fari, dhuáñ dhuáñ simai giyói de soóna uá. Ki giyói? Fata dholu hodún asé, tar asé na, onnottú fata dholu bañc, dhuwa dholu bañc zodi haçe, ín 2 din bade ki zagói? Simai zagói. Yá yó Modina zaiyóre Mokkar Muhámmodor fisá dóri giyé de manúic ín Modina zai háiloi no fariyóre, dhuwa bañc sima fán ki giyói? Simai giyói, ín ollá lorai goitte giyé tuáñrattú báfa foré. Hoi dhuwa bóle musolman gún ki giyói ze? Matá na ze? Etolla, onára ekkán hotá hoi de. Ere umra goittó zade manúic, hój goittó zade, ítarattú asíla yá diyan hoor findá foré, ehramor hoor hoóin. Ekkán bazur zagat ar ekkán longir zagat, dutir zagat findá foré. Ere bazur zagat ziyán findíbo yíanoré, iín asíla yá ehramor hoor hoó, hój goijjó de, umra goijjó de ítara zaniba. Ítara bazur zagat maze hoor ziyán findíbo yíanoré, kintu dhendá hoór dhuwar tolottú aní bandá hoór dhuwar uore engori félai diya foré. Dhuwar dhendá hoór uá kira foré? Mató na bái. Kira foré? Uddara foré. Kiyólla hoó faro na? Ó Abu Jehil tará musolmanor dhuwa ki giyói hoó de uá? Simai giyói hoó de uá. E simaiyé né náki no sima, yían daháibolla kiyamot aiyé foijjonto hój goríbo de, umra goríbo de musolmanolla bóliyoré, dhuware dhendá hoór uore kira hoór nan? Uddara hoór nan? Ehram buzíbar somot maze bái o dustó ar buzurg, yían sunnot. Buzái faijjí né, no buzón re? Hodo bad uddara hoór de iri, musolmanor dhuwa de tora. Ere maze hodún aiyé de manúic no dehó, onora hala hala dhola dhola gari loi aiyé de. Ítarar uggúa dhuwa añára ran fán fán, aram óiya. Ítara añçte sailé añçi iddo no zane, sída fura añçe fán añçe de. Ítara dhuwa eto tora, añára gún uddara aila beri inte eto tora. No ze, eto de asá, onora añí buzái di, ikká soóya, onottú deri ór wala no ze, añí wada goijjí de, eto incállah fura zaibo, deri no goijjó incállah, ikká soóya. Mithai sino na onora, mithai? Ere ki hoó? No mato. Sokelet. Sokelet hoó de inor baáror habos asé de yían loi félaile, sokeletore galor maze dile sabaiyore mormorai hái félai fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? Fare. Mithaire mormorai ki gorí félai fare? Sabai félai fare. One ze? One ze? Aiyó. Ice cream deikkó né? Ice cream. Ice cream ore mithai saba fán sabai hái faribo né? Kiyá? Hé? Thánda de? Accá, thánda no, ebbe normal gorí félaiyum. Ebbe gorom gorí félaiyum, oinot di gorom gorí félaiyum, ice cream ore gorom goijjum, toó mithai saba fán sabai faribo né? Kiyá? Er bútore ekkán ki asé? Hé? Dholu asé, thík na? Musolman hodún mithai né ice cream? Mató na ze? Hé? روح زرین من بنگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن شه شاه همنشین دارم. Ó duniyar beiman ól, gat di di jubba ibá kena gorí kurai giyé buli, findi di longi yián wasiri uthi buli, kual tual ekkena gorí, nak muk ekkena hala buli, ruhe zarri mon monogot, añár musolmanor kualor samira buli añáre e hotá mone no goris, añí mithai buli no tharis. که پای آهنی دارم. Zeilla ice cream or bútore dholu asé, musolmanor kuali dholiyó, musolmanor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima asé né? Mató na ze. Kolima óilde ki? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, روح ذره من ماند که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن شیشهٔ همنشی دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor bútore kolima asé de íba loi, zettót maze bái o dustó ar buzurgó, لا تخافوا أنتم الأعلون، حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Musolmane sinar maze Kuran loi, no buzó bálla de, hañdor maze lamba de baittá loiyóre, zettót maze naraye takbir. Dhollani ke boyan? Naraye takbir. سبيلنا، سبيلنا. سبيلنا، سبيلنا. Bái o dustó ar buzurgó, zettót maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keilor maze baittá loi, no buzó bálla de naraye takbir di, zettót maze neliyóm, aiskrim ne naki mithai buzi faribó ne no faribó? Faribó ne incállah? Musolman mithai ne aiskrim? No mate. Hé? Mithai buli thair zodde, mithai buli no tharis. Thík na? Ikká sóo onorare hoi. Duniyair maze ókkolottún bare murailla januar ólor bútore selfa dura de bóle ciyal. Hon ze? Mató na ze hon. Ókkolottún bare baádur de bóle bag. Ókkolottún bare baádur de hon? Selfa dura ciyal zodi baádur bagor kulot boiye, har kulot? No mate wa. Bagor kulor maze ciyal boi faille, ciyalottú dhora foribó né? E? Bage ki hoibó? E ciyal, tui zettót añár kulot boi faijjós, tore azor aze niyacot félaibo buli, zorafe kut maribo buli, atiye suratat tuli asar maribo buli, lum lum mochau ne kua, lum lum puziya moshibu, lum lum piyoziya moshibu. Ekkura dhora no foribó, añí murailla januar ólor baádur ne naki, raza ne naki forza? Mató na ze, baádur bagor kulot boile selfa dura ciyalottú dhora no fore, thík na? Ó Arkanor musolman, añí edde one selfa dura deri. Selfa dura musolman, duniyar beggúnottún bare baádur bag کون ہے؟ Dhollani ke bái? Baádur bag کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon? No mate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah badcáhi di fare, e Allah íbaye Kutub Alom óite Nasir Afat Dumdumma foijjonto rifuzir bouwa haçi de selfa dura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor giros banai no faribo na? Faribo na? Añí onorare hoiyi, ikká soya, ikká soya. Onottú deri ór falla háli. Deri ór no ze? Eilla mouka no faiba, ekká gori fúni lo. Añí hoiyi onorare, añárar odin sóra asé de, sóra, sóra. Sóra inor faní fudina aile tane fua zagói. Sórar faní in loi zodi fan maicca goitto mone hoó, moris kéti ma faní furaito mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, bacca gori hoiddo nara, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dile ó, no buzo, ban diyore kétit faní furai, fan maiccat faní di, e ban iba asé ne? No mate? Asé, ban. Kétit faní furaibolla dilam de ban iba, nuwa nuwa barica lamile, añár hotá buijjó de na gom gori, nuwa nuwa barica lamile, no buzor falla re, ki lamile? Nuwa nuwa barica lamile, zettót maze doromor dholor faní aiye, kiyór faní aiye? Dholor faní aiye de inore, fudinna kétit faní furaibolla dilam de bane, Fuar ainna fanire rai fare né náki siri loi zagói? Maton asé? Há? No mate wa? Rai fare né náki siri fele? Daktor Ekbale hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Mokkár zominor maze Abu Jehil, Utba, Caiba, Ubay ibne Kolof, dui thinga dola óle ze bandil, kolima no foribálla, kolima duniyair maze no foribálla, Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze bandil, e baninore sáhaba keram ólor jihade zettót maze uorenna dholor fani zaban zar cúru óiye, beiman ólor ban asé né báñgi félaiya? Há? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze bandi diri, e banibare incállahu taala, añára zettót maze dholor fani fore fan, ekbar ói bekkún cóñço boro, juan bura, alem awam, daktor mastor, balostor, youth student, teacher, alem, hafez, juan bura, bekkún ek awaze dholor fani fan foridde óile Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né náki siri félaibo? Ban táibo né siri félaibo? Etolla hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Sail hoódde Urdur maze dholore, rawa mani zon goi bái. Dholor fani zettót maze bái foribó, ban táibo né siri félaibo? Maton asé? Siri félaibo. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz de Muawez, Muaz de ki? Muawez. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehillare tuadde ki goríbolla? Maton asé? Abu Jehillare tuadde eri kúñzi eri mitaibólla? Ze? Yar, ere fuain hodún asé diya, ere boloke boloke, en hoiliya, badam baja, chabaile chabaile maja. En hoile, fuain de górot zai, ma, ekkán 5 thika de na, aram oiya, olla billa ya, badam baja haitam. Añárar fuainde kunkuna de, ki háibolla? Maton asé? Ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkuna de, badam baja háibolla né náki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kunkuna. Abu Jehilla ki der? Waz koddúr giyé? Abu Jehilla ki der? Bol der, ki der? Añára Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol der bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hobar asé? Ye bom se, se doleng rimala. Borma hotár maze gan ín. Íba ganore añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo? Ítara bol de diri. Bormar militari no more, moille yó hoçé no zaibo? Jahannamot no zaibo. E ói Abu Jehilla ki der? Maton asé? Ki der? Zar kualot fañs nai, kura gudile gá. Zar kualot fañs nai, kura gudile ki ó? Maton asé? Ke soya? Nata zomin bádom accá fari zagói. Nata zomin hoñtte fari zagói? Bádom accá ódin gura fuainde no buzíbo, añára bura buri óle buzótto. Bádom accá zor asé né? Nai? Ó sawa. Bádom fuan no goille caci no hoódde no né? Bádom furai al gora fore, caci ólottu. E fani zor ekka home deri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nata zomin ki zagói? Abu Jehilla nata né mata? Abu Jehilla nata. íte bádor maicca fari zargói, íte Mokkattú aiccé dé manúic ólore koman der. Etún maze Abdur Rahman bin Aufe dekíyore fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuwodde manúic íba gúra loi zargói de íba wa." Ki loi zargói de íba? En hoónor fuañti fuañti fua dunuwa bóle, "Mithlu saqarain." Rawahul Bukhari. Fua dunuwa bóle, hoóilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan? Hoóilla cera sinó né? Itará no sinó. Hoóilla cera deikkó né tuáñra? E ki hoitá hoódde eçé boas. Ki zafan giyé goi? Hoóilla cera hodin, thon thon zafan zade náki pelein zafan zade? Hé? Fua dunuwa ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Pelein zafan zargói de, ki dibolla? Matá no ze. Ki dibolla? Bái ó, پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Ke sóde? One ke sóde? Asmanor tole, zominor uore háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoó de feza, añára Ruáingga hotát hoó de háli zaga. E háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze urer de, hawayo urer, hoilla cerayo urer. Urer de zaga howan? Mató na ze. Hono urer, hono urer. Korgis mani hono hawa no ni, onora no buziba de tolla. Korgis iye hawa hoi ziyan mani goijje, iye manaye hakiki nahi, manaye eltezami hai, manaye majazi hai. Abar ere i waz bekkín baire ujar goitto, korgis mani ken, ettor moloi baba ze hawa hoi tarif gorer, en hoibo no ze. Iye korgisor mojazi mani óilde hawa. Hawa akacor maze urer de, hawaye urer, hono urer? Mató na ze. Urer de zaga howan? Ekkán, kintu hoilla cerar niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Ek? Ek ne dui? Bái o dustó ar buzurgó, hoilla cera urer de mora háibolla ne mari háibolla? Há? Hoilla cera urer de mari háibolla. Hawa urer de, bái o dustó ar buzurgó, mari háibolla ne mora háibolla? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Hoilla cera urer de mari háibolla, hawa urer de ki háibolla? Sáhaba keram ól Rosulor fuañti jihad goijje de gura gura fuain, zin accíl, hoilla cera ne hawa? Hé? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ka? Añára hoilla cera naki hawa? Añára hawa kiya? Bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiye zodi kempor maze maijje de óile mora háiye de ne mari háiye de? Báiyor gusto báiye háile mokbor maduc ki? Báiyor gusto báiye háile mokbor maduc ki? Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teta háiba de. Kempor maze báiyore báiye maro de, mariba de. Batrumot félai do de, mariba de. Bái o, fozetor maze félai do de. Hawa ne naki hoilla cera? Mato? Bái o, sáhaba keram ól báiyor gusto báiye na. Sáhaba keram óle beiman ólore mari háiye de. Thík na? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólor fua gura gura duizon, Muaz edde Muafez, ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Ki zafan? Hoilla cera zafan zaiyóre deké de Abu Jehil uore, hoçé? Uore. Gura maze bura, fuain gura Abu Jehilore lon no far. Ettór maze fua dunuwaye buddíali gorí age bóle gúrar théng sai mari diyé. Subhanallah. Ki sai mari diyé? Théng sai mari donor fúañti fúañti gúra añçá zura di foijjé. Gúrar uore asé de Abu Jehil nasa kún gorí fori giyói. Ki gorí fori giyói? Nasa kún sura na lela. Na mile guno. Fa kumbo, fa kumbo. Ulda naddi fori giyé goi hon? No mate. Abu Jehil zettót maze fori giyé goi, Muaz edde Muawwez fua dunuwaye Abu Jehilare zorai diyóre, ezzonor agottú bóle ezzon duñre Rosulor dorbarot zargói de, Rosulottú zaiyóre bune loibolla, gif loibolla, ki loibolla, bokcíc loibolla. Subhanallah. Rosulor dorbarot zai duñri duñri ezzonor agottú ezzone zai hoó de, "Ya Rosulallah, onor ducmon, Rosul, onor ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehil aziba azibare añára duniyaittú furai félaiyi." Subhanallah. Ki gorí félaiye? Matá na ze? Bái, o dustó ar buzurgó, Rosul formar de, "Cabac, cabac, marhaba." Bála óiye, bála óiye. Bái, o dustó ar buzurgó, Abu Jehil hoó de íba boro neta ne cóñço neta? Há? Eilla boro netare mari félaiye de sáhaba ólor bura manúic ne náki gura fuain? Ó forat goilló de juwan ól, ó forat goilló de student ól, ó sinto aiccó de zobuk ól, gura gura dudor zadu ól le. Imanor gairot, ye imanir gairot. دشت تو دشت ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ólor gura gura fuain de, Islam dormo duniyait baki táibolla, din no mane, rait no mane, zor no mane, roid no mane, far no mane, doriya no mane. Mainné né? Mató na ze? Engorí tará mehénnot gorór duara aziya bel de fijiti bel de Brazil foijjonto, Caina, Arob ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bel de fijiti bel de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor janda, Islamor kalima foóñse né no foóñse? E sáhaba keram ólor dhoilla imanor gairot loi Arkanor juwan óle, aziya añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain ól asó, beggúnottún incállah one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dui thenga dola báñgi dibolla toiyar asó né? Sai, incállah tulo sai. Bái o dusto, no lamaiyó de kini gorí, añí 500 óile no lamaiyó, añí Allar kacé gosái diyo na re. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Allah re, bái o dustó ar buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkanot zaibolla beggún toiyar né? Mató na ze? Arkanolla fet fure né? Yián hoi añí furai disi, ekká soya. Manúic uggúa bóle ze, rastar hañsar maze, no buzó ze, rastar hañsar maze, matár maze uggúa bóle eilla gaththí, eilla uggúa bóle gaththí yó asé, ibar matát ki yó asé? Gaththí yó asé, sukor faní dile hañder de hañda no bóle. Te maincé aní zargói de no, hodó bazi engori hañdor ká, hodó bazi no dohón ne muúntu kuñir uggúa, hodó kuñir uggúa dekí to, tui kuñir uggúa kene de, ó bazi ókkol no hoiyó, ibá ar beci ciyari kuttá ya, haram ya, ibá gom táite, aram añár góror maze uggúa fata lori no faitto de, aram gau gorí duñrani tui de, hé ciyari kuttá hoó de, aijja háli no fari mori zargói de, fet furer de hañdir de. Halla? Mató na ze? Kuñir bóle uaicca hái no fari mori zargói de, hañder de, hone? No mate, girose. Manúic añçi zargói de uné hoódde, tor matár gua ki? Hoódde ruthir gaththi. Kiyór gaththi? Ruthir gaththi hoilé no sino? No sintam de, ede asé to ruthi. No sino? Uggúa hothíya. No mate. Uggúa hothíya. Ruthir gaththi, uggúa 10 thiya. Maincé hoódde, "Ó bazi, kuñr uaicca mori zargói de, hañdor hoódde na, hoódde, tor matár gaththittu ruthi nelai uggúa dese na, en gom no na?" En oirar girós hoódde bóle, "Ó bazi, ó no buzó. Ze hañdi de sogór faní asé, inor maze foicá no fore, ruthi uggúa 10 thiya, mana diyum niki?" Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de ruthir gaththi diya foribo né no foribo? Ruthir gaththi sino né? Honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gaththi diya foribo? No mate ba? Yar ruthir gaththi hoçé dódde? Beinna bozoloti, 9ta bozoloti gúmottu uçí, student óle gúmottu uçí, tin muwa zaiyóre tin zon báiye fuañijja. Hozon báiye? Ar zonore dhak kol maijje, 53409371330. Tui hoçé uçó? Ite leftenant baáre zar. Ítare hoódde, hoódde, uçá baáre zar de. Hár ai beça. Ite leftenant tui hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu accá, ere saijjó sarkittu boiyóre solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lolo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lolo hoi hoi arari kelodde. One bedor thiya marodde. Ruthir gaththi kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Hare dor? Hare diya foribo? Hare diya foribo? Kuñirore diya foribo. Kuñirottu murad hon? Mato na ze? Koun he? Arkan he. Hon nam ze? Arkan. Bái o dustó buzurgó, Arkanor ikká sai sai, fumikká firi firi, sogór faní felai felai hañdile no óibo. Ruthir gaththi diya foribo. Kiyór gaththi diya foribo? Allah añáráre, incállah, bekkúne aziyar mouzu ek awaze ekkán hoi di kiyá hoile hobar na ze, uggúa maincóttu fet koñrar, thándi loiye, thándi loiye de manúic ibare ki gazoror dabai hába foribo náki thándar dabai hába foribo? Mato na ze? Thándar dabai hába foribo. Manúic uggúare loiye de thándi, ítara hábaiye de gazoror dabai, gom óibo né? Arkanor zominor manúic ólottu ehón thándar dabai hába zorurot né náki gazoror dabai hába zorurot? Thándar dabai no sino falla, buijjó né náki no buzó? Etolla cóñço boro ekzon no loriyóre, 12ta cóo óigiyoi de foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot loi boi táikko de yíanot onorare házar házar dóinnobad. Zeén ek awaze boiyóre fúnir, éilla ek awaze incállah nizor decót zaibálla bekkúnottu redi ówa foribo. Toiyar asó né? Bekkún náki third country zaiba goi de? Resettlement óibolla honón toiyar óiyo, át tulo zai. Ar resettlement hoile no buzó de, maze maze English howa fore bole wazot. Ar noile baire no bole. Etolla resettlement hoilam de, na le lamuti. Bái o dustó buzurgó, zeçé zaiba zo, refugee né náki gerami? Mato na ze. Hoçé ze, hoçé gile? Mato na ze. Zeçé zaiba zo, refugee né gerami? Arkanot gile ka? Hé? Mone raikkó, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buijjó né no hobo? Azadir 1 minit, gulamir 1000 bosórottún bare bála. Bái o dustó buzurgó, etolla azadi loi, azadir janda átot loi, sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keinor maze baitta loi, incállahu taala muiyó toiyar asó, onora bekkún zaibálla toiyar asó na? Allah añára bekkúnore nizor decót azadir janda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, safe zone loi, Arkanot zaibálla Allah bekkúnore toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا غفار الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunágar, ziyágar, hotágar, badkar. Allah, rainnor zimma onor dorbarot tuli dua gorí. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añára hodún en bonda, Allah, zarattu boibolla sáya nai, dóribolla dóroní nai. Allah, añára hodún mozlum, musafer, muhajer. Allah, sára duniyair zedún koum asé, beggúnottu bóle dec asé. Allah, hatta ke kurattu dok, uñttor asé, faigottu ba asé, masottu faní asé. Allah, Ruáingattu bóle dec nai, Allah. Allah, Allah, dec sára musolman ólor gunáre maf gorí di. Allah, tui añárare Arkanor girós banai de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Ma baf, ma baf. Koborot gor baf mar hóbor no far. Tuáñra eçé keñ keñ gorór, tuáñra eçé keñ keñ gorór, no to zano ma. Arkanor zobinottú 9 bosór furai zargói de. Añárar baf maye añárar ikká sai sai dhak marer Allah. Ó fut, 8 bosór furai giyói de tui. Ar hobor ziyarot no gorai, hoçé giyós goi de, fut, fut, fut. Allah, Arkanor zobinottú ma bafe dhak mare. Allah, Arkanor zobinor mosjid madrasaye dhak mare. Allah, Arkanor zobinot, Allah, Kurane pake dhak mare. Allah, آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ خوراک عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanor zobinottú dhak mare de ma baf, Kurane pak, hadis corif, zaga zomin, goru sóol Allah felai aiccí de, gór bari, zaga zomin beggúnor abar añáráre girós banai de Allah. Allah, añáráre citizenship loi, citizen loi, azadi sáte nizor decót zaibálla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añáráre Arkanor girós banai de Allah. Belde de fidi de Belgrade de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Beggúnore one voice óibolla toufik de Allah. Beggúnore Arkanor fikir loi zibon haçaibolla toufik de Allah. Allah, beci bosór ói giyé goi Arkan Allah. Allah, beci beturer Allah, tui añáráre Arkanor girós banai de Allah. Allah, aijjar mojlis eto boro mojlis. Allah, aijjar mahfilor maze nai de manúc nai Allah. Allah, suldari sáde ói giyé de murubbi ókkol. Allah, ulamaye keram ókkol, háfize Kuran ókkol, student ókkol, juwan ókkol, youth ókkol, teacher ókkol. Allah, aijjó guna no de, gura gura dudor zadu ókkol. Fordar bútore házar házar ma boinain ókkol át tuli dua gorer. Allah, hás gorí ze foriya fuainde rasta bai añçi boccót. Allah, tor nurani forictá ókkole fak bisai de foriya fuain ókkol. Allah, beggúne Allah, gunagarore muntodi. Mojlisot saile beggún át tuware ala. Allah, tuáñr gunagarore muntodi. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorí. Allah, tui añárar zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, aijjar mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárar mori giyé de ma baf, dada dadi, nana nani, hóorori, ustad cagiri zedún asé, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Arkan Allah cóhid óiye de murubbi ókkolor kobor azabore maf gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar Cékhul Arob wal Azom Tulatuli huzuror gunare maf gorí de Allah. Meheramburor muhaddis sáb, muhtasim sáb, Moulana Abdullah sábor gunare maf gorí de Allah. Cóhid lil Arkan, mufakkere Arkan, Mastor Muhibbullah sábor gunare maf gorí de Allah. Allah, Kurhanir Moulana Hácem sábor gunare maf gorí de Allah. Añárar ustadji Moulana Lukman sáb huzuror gunare maf gorí de Allah. Moulana Jahangir sáb huzuror gunare maf gorí de Allah. Tará beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Aró zedún añárar murubbi ókkol duniyattu cóhid ói giyé goi, entekal ói giyé goi, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunare maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, public, ulama, student, college and teacher, maiya morot beggúnor gunare maf gorí de Allah. Uggwá zamai dóorot beraite óile 3 din bade bor goré. Allah, e decór sorkar gerami óle, Allah, añár Allah bóli dine raite gúm no zai, feçore bát no di, sógore gúm no di, dine raite Ruáingare helaf gore, dinore zoriya banai, Bangladecór rizikore barot gorí de Allah, Bangladecór musibotore dafa rafa gorí de Allah, Bangladecóre cúnar Bangla banai de Allah, Bangladecóre cúnar Bangla banai de Allah, Bangladecóre cúnar Bangla banai de Allah. Allah, bekosura fana asé de kodi Allahre halas gorí de Allah. Allah, biyare melor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, aijjar mahfilor maze corik óiye de juwan bura, Allah, foriya fuain, student, youth ól, zedún fuain de mili aijjar mahfil lan ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Ar aziz, Allah, kolijar tukurar Cagiri Tuwa Soruwar Kamal, ibar andare zedún fuain de miliyóre Allah mahfil lan ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Tara ze tiya foisa hóssa goijjé, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, tarar ma baf, dada dadi, nana nani, koborot giyé de unor kobor azabore maf gorí de Allah. Tarar hayat asé de ma baf, dada dadi, nana nani, fuain, bái boin, deci baci beggúnor rizikore barot gorí de Allah. Beggúnor gunare maf gorí de Allah. Aijjar ettefakore zoriya banai Arkanore azad gorí de Allah. Allah, tarar ettefakore zoriya banai fura Ruáingare ettefak goríbolla toufik de Allah. Fuain gunor matár maze zeto zure hayat daraz gorí de Allah. Allah, tarare sarmilla dini amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. Zedún cóñço boro át tulí beggúne Allah, maibar age age Allah, añárar zibonor gunare maf gorí de Allah. Ze madrasar dháke mahfil óiye, madrasare ta kiyamot jari raikó Allah. Allah, Allah, fura Ruáingar zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, añárare kobor asé fulsarat jahannamor azabottú basai raikó Allah. Allah, añárare jannatul ferdusor giros boni duniyattú zaibolla toufik de Allah. Aijjar mojlisore saile Allah jannator baganor dhoil lager. Allah, mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima córif fori fori añárare duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم.